Asesór média Ministériu Interiór hadau malu ho jornalista hodi husu pergunta ba portavós Komandu Jerál PNTL. Kinta ne'e, portavós Komandu Jerál PNTL, Superintendente João Belo dos Reis, atualiza servisu Autoridade Seguransa no Migrasaun nian kada semanál iha Ministériu Interiór ba média nasionál liuhusi konferénsia imprensa. Maibé asesór média Ministériu Interiór hadau servisu jornalista nian, maske inkompativel hodi husu perguntas iha ámbitu konferénsia imprensa ne'ebé organiza husi Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál. Identifika ka lae? Ita atu ko'alia dehan uza liafuan Indonézia jalan tikus ne'ebé maka identifika ne'e ita bele halo kontrolu ba. Esperiénsia ha'u-nian hanesan komandante UPF ba tinan lima, ohin ita taka iha fatin ida, aban sira uza fali dalan foun. Asesór média ne'e kontinua lansa ninia perguntas ba daruak no datoluk, maske jornalista la fó fatin husu, maibé asesór ne'e kontinua husu perguntas. Entretantu, situasaun asesór ne'e la'ós foin akontese semana ne'e, maibé kada semana, bainhira realiza konferénsia imprensa, asesór ne'e sempre husu perguntas ligadu ba konferénsia. João Carlos, GMN.